Prezidente José Ramos Horta hato'o parabéns ba komunidade Indu iha Timor-Leste ne'ebé ohin loron selebra sira-nia loron boot Galungan. Tuir Xefe Estadu, loron boot Galungan ne'e importante tebes ba komunidade Indu, inklui iha Timor-Leste, no dezde tinan 2018, governu deside fatin Pura ne'ebé lokaliza iha Taibesi sai fatin turizmu, tanba obra Pura ne'e dura tebes. Komunidade Indu iha Timor-Leste, ba loron ida-ne'e importante tebetebes. Obrigadu i parabéns ba governu, ita-nia governu ke hahú iha 2018 halo restaurasaun ba ida-ne'e, lideradu hosi eis-ministru de turizmu, Primeiru-Ministru Rui Maria. Sin, não, hahú hosi doutór Rui Maria Araújo i ho eis-ministru turizmu, doutór Manuel Von, ke espesialista duni iha área turizmu, inkluindu turizmu relijiozu. Restaurasaun ba fatin ida-ne'e importante. Ne'e hanesan terseiru lugár iha mundu em termos de templu Indu. Ita haree obra arkitetura ne'e di'ak tebes, riku, i ne'e espera ne'e ke governu, nonu governu kontinua mós apoiu nafatin para fatin ne'e sai di'ak liután. La'ós de'it iha laran ne'e, maibé estrada ida mai ne'e, estrada Taibesi nian hadi'a, dalan atu sa'e mai ne'e hadi'a, para halo dignifika liután fatin ida-ne'e. Prezidente Repúblika iha esperansa atu nonu governu kontinua apoiu hodi dezenvolve fatin ne'e sai di'ak liután, inklui estrada parte Taibesi nian, no ba Pura ne'e presiza hadi'a oinsá mak bele dignifika liután fatin ida-ne'e, no bele hola parte iha istória kultura diversidade Timor-Leste. Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.